أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, нилъеда гьаб нилъер заманалъ гӀемераб бихьулебги буго, гӀемераб рагӀулебги буго. РакӀалда гьечӀеб хвелги, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб балагьги цӀакъ кутакалда гӀемерлъун буго. Нилъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазде раккараб заманалъ, нилъеда батула гьеб ахирзаманалъул гӀаламатасан гӀаламат букӀине. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда Анас бин Маликица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إن من أمارات الساعة أن يظهر موت الفجأة. Къиямасеб къоялъул, къиямасеб къо чӀей гӀагарлъиялъул гӀаламатасан бугила ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвел загьирлъи, гьеб тӀибитӀи ва гӀемерлъи абун. ТӀадегӀанав Аллагьас гьадинго щибго гьечӀого жо гьабуларелъул гьоркьоре сабабалги рехун, гьеб къагӀида буго Аллагьасул, сабабал нилъер заманалъ кутакалда гӀемерлъун руго гьеб нагагьаб хвелалъе. ТӀоцебесеб иргаялда хал гьабунани, щинаб лъагӀелалъ цо статистика хал гьабе Дагъистаналъул халкъалъул, Дагъистаналъул гӀолохъабазул машинабазул авариязда холел. Гьединго дуниялалъул уровеналда борцанани, жакъа цо хал гьабураб заманалъ къанагӀатги хӀукумат батулеб гьечӀо, хӀукуматалъул уровеналда халкъ къватӀибахъинабун рагъ гьабичӀонаниги, жодор гӀаскарал ритӀун рагъулъ гӀахьаллъи гьабулареб. Нилъеда лъала цохӀониги чи, цохӀониги гӀолохъанчи рагъде унаро, хун тӀадвуссун вачӀине. Кинабго уна анищалда, хьулазда жив чӀаго тӀадвуссине, ну кинниги хӀакъикъат батӀияб буго. ГӀолохъаби холел руго, гӀемер-гӀемерал чагӀи чӀвалел руго. Гьебги аварагас хӀадисалда бицухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаламатасан цо гӀаламат буго. Ахирзаман гӀагарлъараб мехалъ, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвел гӀемерлъиялъе. Гьединго хал гьабе, цебе-цебе гӀадин гурого, хӀадисазда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракь багъари гӀемерлъун буго, гьеб гӀемерлъила цадахъ холел чагӀиги гӀемерлъун руго. Заман-заманаса рортулел самолетал рагӀулел руго. Ва гьелда тӀадеги нилъеда бихьулеб буго халкъалда гьоркьоб тӀиритӀун руго унтаби, нагагьаб хвел жиндасан гӀемер кколел. Гьеб ахирзаманалъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб гӀаламатасан цо гӀаламат буго мавтул фужъати, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвел гӀемерлъи. Гьанже суал баккулеб буго гьеб бакӀалда, гьеб ракӀалда гьечӀеб хвел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда борцанани, лъикӀищ бугеб, квешищ бугеб абун, хӀатта жеги доб мехалъго ал-Имамул Бухарияс, рахӀимагьуллагь, жиндир СахӀихӀалда, жиндир СахӀихӀул Бухари тӀехьалда хасаб баб, хасаб разделгицин лъун буго гьеб нагагьаб ракӀалда гьечӀеб хвелалъул бицун. Гьанже суал кколеб буго гьеб бакӀалда, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвел лъикӀищ чиясе яги гьеб чиясе квешищ кколебин абун. Щайгурелъул цо рахъалъ хал гьабунани, хвалил кьогӀлъи бихьичӀого, хвалил гӀазаб бихьичӀого, унтичӀого, ракӀалдаго гьечӀого чи хвараб мехалъ цо рахъ хал гьабунани, гьеб лъикӀин кколеб буго. Ну цоги рахъ хал гьабунани, гьебго заманалъ чан чиха вукӀунев вугев жив хвалие хӀадурлъун, чан чиясул букӀун бугеб хъван хӀадур гьабураб васият, гьедин бугеб мехалъ, гьав чи хвалиеги хӀадурлъичӀого хванагури абун гьединги ракӀалде кколеб буго. Гьелъ хӀадисалда жиб бицараб имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, аварагасул лъади ГӀаишаца, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, жинца аварагасда гьикъана, гӀалайгьиссалату вассалам, عن موت الفجأة, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвелалдаса. فقال: راحة للمؤمن وأخذة أسف للفاجر. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвел муъминчиясе рахӀат бугин ва къосарав чиясе Аллагьасул тӀаде рещтӀараб Аллагьасул рахъалъа ццин бугин абун. Гьанже кин гъоб бичӀчӀизе кколеб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчиясе рахӀат буго нагагьаб хвел ва къосарав чиясе Аллагьасул рахъалъа ццин бугин абун. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьасул ццин гъоб щай бугеб? Щайгурелъул, диналъул вацал, чан чи вукӀунев вуго хвалие хӀадурлъун. Цебехун бицухъе, чан чиясул васият хъван бугеб? Чан чиясул гьечӀел налъаби Аллагьасда аскӀо, гӀадамазда аскӀо? Чан чияс тавбу гьабун бугеб? Метер гьабила, метер гьабила, метер гьабила, хириял моцӀалги тӀаде щвана, хириял гӀужалги тӀаде щвана, гьелги нахъа тана, не, жеги хьулалда, жеги хьулалда, дун хвеларо, дун холаро, унтун гьечӀо абурал пикрабаз, чанги-чанги чиясул жеги бецӀичӀого, какги бецӀичӀого, кӀалги гьабичӀеб тавбуги. Цинги гъодинаб мехалъ Аллагьасул къадар-хӀукму нилъее бокьунин бокьичӀогойила абун, унтунилан унтичӀогойила абун, сабаб букӀун сабаб гьечӀогойила абун Аллагьасул къадар тӀаде щвараб мехалъ нахъе бахъи букӀунарелъул, гъодин хвараб мехалъ чанги-чанги чиясда, валлагьи, цӀакъ ракӀ гурхӀула. Жив сунда хварав, кинаб гӀумру тӀамун вукӀарав пуланавги-пуланавги гӀолохъанчи хвараб мехалъ, хӀал кӀвараб кеп цӀалев жив гьаб дуниялдасан, и ракӀалдаго гьечӀого мавтул фужа, нагагьаб хвел тӀаде бачӀана. Гьеле гьединаб мехалъ гъоб жо буго чиясе Аллагьасул рахъалъа ццин. Ахзату асафин аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде рещтӀараб ццин бугила гъоб Аллагьасул. РакӀ бухӀизе, пашманлъизе гӀемер жо бугила гъоба жаниб. Щайгурелъул жив вукӀинчӀо хвалие хӀадурлъулев. Жинца букӀинчӀо хвалие гӀамал гьабулеб. Гьанже цинги гьедин бугеб заманалъ Къуръаналъ бицун буго гьединал чагӀаз гьабулел анищал. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أن لي كرة فأكون من المحسنين». Гьай аман, гьай анищ, дие букӀараб анищ тӀадвуссин дуниялалде. كرة رجعة إلى الدنيا. Дуниялалде тӀадвуссун жиндие букӀараб анищ щибизе? فأكون من المحسنين. Дун вукӀинзе муъминзабаздаса абун. Гьеб мехалъ гъосие жавабалъе Аллагьас абулила: «بلى قد جاءتك آياتي». Дир рахъалъан духъе бачӀана Къуръаналъул аятал. Къуръан бачӀана духъе. Кинаб Къуръан? Мун витӀун ккеялъе жиб сабаблъун букӀараб. «فكذبت بها واستكبرت». Дуца гьеб гьереси гьабуна. Дуца гьеб Къуръаналда бугеб жоялда гӀамал гьабизе, гьелда иман лъезе мун чӀухӀана абун абула Аллагьас гъосда. Гъодин бугеб заманалъ гъо чиясе кколеб гьечӀищ гъоб ракӀалдаго гьечӀого нагагь тӀаде бачӀараб хвел Аллагьасул рахъалъа ццинлъун? Гьанже Аллагьасул рахъалъан рахӀмат, муъминчиясе рахӀмат, рахӀат бугин абун бугелъул аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб рахӀат кин бугеб чиясе? Щайгурого, хвалие хӀадурлъулев вукӀана, квер гӀунтӀараб бакӀалдасан, хириял гӀужалдасан пайда босулев вукӀана, тавбуялда вукӀана, жиндихъа ккараб такъсирлъи, жиндихъа ккараб мунагьалъул пикраби гьарун, ракӀ бухӀун вукӀана, Аллагьасул хӀукъукъал рецӀана, гӀадамазул хӀукъукъал рецӀана. Гьанже гъодин ракӀалдаго гьечӀого гъодинав чиясе хвел тӀаде бачӀараб заманалъ гъоб рахӀат буго гъосие, щайгурелъул унтичӀого, хвалил гӀазаб-кьогӀлъи бихьичӀого, лъилниги хъулухъалде, лъилниги цӀобалде ккечӀого, ракӀалдаго гьечӀого майилан хвараб мехалъ чиясе рахӀат буго хӀакъикъаталда. Гьелъ аварагас хӀадисалда гъаб кӀиябго батӀа-батӀиса абулеб буго. Гьеб бугила муъминчиясе рахӀат ва жив къосун Аллагьасе гӀасилъун хьвадулев чиясе Аллагьасул рахъалъан тӀаде рещтӀараб ццин бугила гьеб. Нагагьаб хвел абун. Ва хадубги ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хириял диналъул вацал, нилъ хӀакъикъаталда гӀемерисеб жоялда борцунеха хӀукму, гьедин борцанани, нилъ жакъад къанагӀатги чи хвалие хӀадурлъун ватиларо. ГьечӀеб мехалъ нилъеда рекъола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб букӀараб киниги, гьарулеб букӀараб киниги гьеб нагагьаб хвелдасан цӀуни гьаризе. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда Абу Умамат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من موت الفجأة». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀуни гьарулаанила нагагьаб ракӀалда гьечӀеб хвелдаса. «وكان يعجبه أن يمرض قبل أن يموت». Аварагасе бокьулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бокьулаанила аварагасе цо пуланав чи хвелалде, я живго хвелалде цин унтизе. Унти Аллагьасул рахъалъан хвалил чапар бугелъул тӀаде бачӀараб. Хасго чанги-чанги чиясда бихьараб, хӀалбихьараб жо батила. КӀиналгӀаги дарабазги хӀасил кьолареб заманалъ, унтиги сахлъулареб мехалъ, чияс пикру гьабула: Аллагьасе бокьани жив бокьахъе хвезавизехъин вугорила абун. Я врачасул пайда букӀунаро, я дарабаз хӀасил кьоларо. Гьеле гьединаб мехалъ, чи ккараб мехалъ чиясда бичӀчӀула, хӀакъикъаталда гъоб унти Аллагьасул рахъалъан хвалил чапар бугин абураб рагӀабазул магӀна. Ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб хӀадисалда бицараб имам АхӀмадица, Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بجدار أو حائط مائل». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо тӀаде балагьараб кьуру къедалда аскӀосан унеб заманалъ, «فأسرع المشي». Аварагас хехго ритӀанила галаби. Гъос хӀетӀе хехго босизе байбихьанила. «فسئل عن ذلك», цӀехараб мехалъ аварагасда дуца щай гъодин гьабулеб абун, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إني أكره موت الفوات». Дие бокьуларин нагагьаб ракӀалда гьечӀеб хвел абун. Хириял диналъул вацал, хасго гӀолохъаби, хасго шофёрзаби, бокьун буго хитӀаб гьабизе нужедехун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъадин цо тӀаде балагьараб, тӀаде гьетӀараб къед, кьуру къедалда аскӀосан унеб мехалъгицин цӀодорлъи гьабулеб букӀараб заманалъ, гьаб жакъад техникаги гӀемерлъараб, гӀабдалзабиги гӀемерлъараб, машина бачиналъул хӀалбихьи, опыт гьечӀел гьаб молодёжьги гӀемерлъараб заманалъ, гъозда релълъун, гьагъа машиналда гӀурхъулъан араб скорость кьолел чагӀазда гӀажаиблъи гьабула, валлагьи, гьабула. ГьабичӀого киналго букӀинареб жакъад бугеб хӀасил гъолъул бихьулеб бугелъул. Щинаб къоялъ букӀунеб бугищ Дагъистаналда авария ккечӀеб, чи чӀвачӀеб къо? КъанагӀатха. Элъ цӀодорлъи гьабизе ккола аварагас гьабураб кинниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Яги хвалие хӀадурлъун вукӀине ккола чи жакъад хваниги метер хваниги бокьараб мехалъ хвезе. ХӀадурлъунги гьечӀелъул нилъ, аварагас гьабураб кинниги цӀодорлъиги гьабизе ккола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀараб кинниги гьеб нагагьаб балагьалдасан, нагагьаб хвалдасан цӀуниги гьаризе ккола. Гурого, кӀарчанлъиги гьабун Аллагьасда аскӀо, бецӀизе ругел какалги, гьабичӀеб тавбуги, чанги-чанги гӀадамазул хӀукъукъалги, гьагъалги тӀад рукӀаго, чияс цӀодорлъи гьабунгутӀи, цинги гьеб жо гӀакъиллъи гуро чиясул. Аллагьас Къуръаналда бицун буго гьадинаб аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم. Нуж нахърилълъа нужер БетӀергьанасул рахъалъа нужеда рещтӀараб бищун берцинаб калам Къуръаналда. من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة, ракӀалдаго гьечӀого, тохлъукьего нужеде тӀаде цо гӀазаб. Хвел тӀаде бачӀиналде, وأنتم لا تشعرون. Нужеда гьеб щибнигӀаги хвел тӀаде бачӀиналъул гӀаламаталги халлъун рукӀинчӀого. Щибго гӀаламатго гьечӀого, щибго гӀиллаго гьечӀого, чанги-чанги чи жакъа холев вугелъул, чанги-чанги чи чӀвалев вугелъул, гьеб тӀаде бачӀиналде абулеб буго. Хадуб, أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. Хадусинги нафсалъ абизе бугила: «Ва жинде щвараб пашманлъи, ва жинде щвараб къварилъи, дица Аллагьасда аскӀоб гьабураб кӀарчанлъиялъухъила», – абун. Хадуб, хириял диналъул вацал, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвелалъул нилъеца бицана. Гьединго ракӀалдаго гьечӀел нагагьал балагьалги руго гӀемерлъун. Гьединаб мехалъ нилъ руссине ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннаталде. Кин аварагас гьабулеб букӀараб ва кин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьарулеб букӀарабали. Щайгурелъул цо бакӀалдасан бачӀинзе рес бугеб балагь тӀаде бачӀараб мехалъ, гъоб къабул гьабизеги, гъода дандчӀвай гьабизеги бигьаяб букӀуна. Амма ракӀалдаго гьечӀеб бакӀалдасан тохлъукьего цо нагагьаб балагь бачӀараб заманалъ, гъолъ хӀакъикъаталда чанги-чанги чи, нилъер мацӀалда абуланиха, лопаткабазда лъола чи, гӀодокаро тӀаде вахъунареб хӀалалъ. Гъодинаб нагагьаб балагьалдасан цӀунун рукӀинзе нилъеда аварагас малъун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабизе дугӀаби. Имам АхӀмадица, Абу Давудица ва Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». Гьале гьал рехсарал рагӀаби жинца абурав, азул магӀна щиб? Дица байбихьула Аллагьасул цӀаралдалъун. Гьеб Аллагьасул цӀаргун байбихьанани, гьеб цӀаргун байбихьигун цадахъ, зоба-ракьалда сунцаниги къварилъи гьабулареб, гьеб кинабго Аллагьасда лъалеб, кинабго Аллагьасда рагӀулеб, гьел рагӀаби къаси абунани лъабго нухалъ, لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. Гьесде тӀаде бачӀинаро ракӀалда гьечӀеб нагагьаб балагь, радал вахъинегӀан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات», гьелго рагӀаби абунани, нахъеги абулеб буго: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». ГӀемер захӀматаб жо гуро лъазабизе. Лъабго нухалъ гьел рагӀаби къаси абунани, радал абунани, къасилъизегӀанги, «لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي», абулеб буго аварагас, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб балагь гьесде тӀаде бачӀинаро къасилъизегӀан. Жакъад нилъер заманалъ гьеб жо щинав чияс тӀаде босун лъазеги гьабизе ккараб дугӀаги буго, диналъул вацал. РакӀалда гьечӀеб балагьал гӀемерлъун руго, кутакалда гӀемерлъун руго. Цинги гьелдасан гьел рагӀаби абун тун хадусала, цӀуниялъул хӀакъалъулъ цо гьадинаб къиса буго, нахъеги гьеб буго жиб бицараб Абу Давудицаги Тирмизиясги. Абан бин ГӀусман абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, гьас бицунеб буго, ГӀусман асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀабас абунила, аварагас абунин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьале нилъеца рехсарал гъоб дугӀа, «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء», гьаб дугӀа абунин аварагасин абун, абунила ГӀусман асхӀабас абулеб буго Абан абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу. Гьеб жо абунани лъабго нухалъ радал къасилъизегӀан нагагьаб балагь бачӀунаро. Гьел рагӀаби абунани къаси лъабго нухалъ радаллъизегӀан нагагьаб балагь тӀаде бачӀунаро. Гьаб хӀадис бицарав гьав Абан бин ГӀусман цо къоялъ унтанила фалиж унтиялъ, ай паралич. Цо бутӀа черхалъул гъосул собун букӀанила. Гьанже гьаб хӀадис гьав Абаница бицунеб мехалъ, аскӀов вукӀарав, гьанже жакъад ав унтун вихьарав цоги сахӀабияс, асухъ балагьун гӀажаиблъи гьабун, асухъ балагьун гӀажаиблъи гьабун, асде балагьи даим гьабулеб гьав Абанида бихьараб заманалъ, гьас гьикъулеб буго гьасда: «ما لك تنظر إلي؟» Мун гьеб хӀалалъ щайила жиндихъ балагьулев вугев? Хадуги абулеб буго: «فوالله ما كذبت على عثمان», АллагьасгӀаги, Дица ГӀусман асхӀабасде гьереси гӀунтӀизабичӀо. Аллагьасги ГӀусман асхӀабасги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьереси гӀунтӀизабичӀо гьаб хӀадис бицунаго. Кинниги жакъа радал дун цо ккараб пуланаб ишалъ ццинги бахъун, жинда гьаб рехсараб дугӀа гьабизе кӀочана. Гьагъаб дугӀа гьабичӀого хутӀараб заманалъ живги унтанила абун. Абулеб буго ас. Гьединго цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул: «ولكني لم أقله يومئذ ليمضي الله علي قدره». Киннигила жакъад радал дихъа гъоб дугӀа гьабичӀого хутӀанила, дида гъоб дугӀа Аллагьас кӀоченабунила, щай Аллагьас къадар, жиндаго къадар хъвараб къадар билълъинабизе. Гъоб дугӀа абунани, гьабунани, цӀунилилан аварагас къотӀи кьун бугелъул, гьанже гъоб Аллагьасул хӀукму-къадар билълъине ккеларищ, жинда Аллагьас гъоб дугӀа кӀочене гьабуна ва живги унтанила абун. Ва гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда, цо пуланав чи вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ас абулеб: «Я Расулаллагь, я Бичасул Расул, нолъ къаси дида гӀакърабалъ хӀанчӀана». Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أما لو قلت حين أمسيت», дуца къаси абун букӀараб анани: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يتضرك». Гьале гьал рагӀаби дуца абун рукӀарал анила, дуе щибниги жо зарал гьабизе букӀинчӀила абун. Гьединал ва гьелда релълъарал цоги-цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дугӀаби руго, хириял диналъул вацал. Гьаб нилъер заманалъ нагагьал балагьалги цӀакъ кутакалда гӀемерлъун руго. Нилъ гьеб мехалъ руссине ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннаталде. Киндай аварагас гьабулеб букӀараб, киндай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀараб абун. Аллагьас нилъ цӀунун тайги нагагьаб хвалдасан, цӀунун тайги нагагьаб балагьаздасан. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.